Mɛ ce tóɖómitɔ́ lɛ́ɛ, mi kú dó síɖígbe. Azǎn 13gɔ́ ɖo abɔxwísun ɔ́ mɛ. Mi mɛ nyí agbo xwégbe tɔn bó ɖó asú alo bó ɖó asi ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ jló nǔ gěgé ɖo do jɛ ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɖo mɛɖée sísɛkpɔ́n sín akpáxwé, bɔ é ná byɔ́ ɖɔ jló mi ná jínjɔ́n ayǐ bó ná ɖɔ xó xá asi mitɔn alo asú mitɔn, bónú fí mɔ̌kɔtɔn ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́ ní lɛ́ vɔ́ nyɔ́ ɖo mi tɛ́ntin. É kún ka ná nyí nǔ bɔ tlóló din ɔ́ jajaja é ná sɔgbe ɖo wɛ ó. Hǔn mi ní ɖó suúlu kpɛɖé, bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jló hwɛ mɛ e nyí Bélier ɔ́, a nǐ tunwun ɖɔ jló akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jló égbé sín azǎngbe ɔ́, ta ɖagbe ná tín nú we ɖo akwɛ́ sín akpáxwé. Amɔ̌ ayi towe ní ɖo te nú nǔ e kɔn a nǎ nɔ lɛ́ɛ bǐ xwíí, bó ná tunwun nǔ e mɛ a nǎ bɛ́ akwɛ́ ɖó ɔ́. Bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jló wěkwín a nǎ zán wɛ nyí wěkwín 19gɔ́ ɔ́. Mi mɛ nyí agbozukanmɛ tɔn lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ mi mɛ e ɖó asú alo mi mɛ e ɖó asi ɔ́, xomɛsin kpɛɖé ná wá ɖo égbé sín azǎngbe. Amɔ̌ xomɛsin ɔ́ gěgé ka ná tín bó ná gosín kɔ́xota. Hǔn mi ní ma ɖótó kɔ́xo sín xó ó, adingban kɔ́xo tɔn e ná wá gba mi ɔ́, mi ní ma ɖó xó tó nǔ mɔ̌kɔtɔn ó. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jló a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jló malín malín mɛ ɔ́, hwevɔ́ ná zɔ́n bɔ mɛ e ná nyí towe ǎ, a nǎ ɖibla kpé ɖo égbé sín azǎngbe. Akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jló ta ɖagbe ná tín nú we ɖo akwɛ́ sín akpáxwé. Ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ mi ka ná tunwun kpowun ɖɔ jló nǔ e mɛ mi já bɛ́ akwɛ́ ɖó ɔ́, bɔ é ná nyí nǔ bó ná nyí mɛ gěgé sín nǔ ɔ́, é ɖɔ jló mi ní tɛ́nkpɔ́n bó bló ɖó, bónú nukɔn e ná tín ná ɖó é ná hɛn ɖagbe wá nú mi. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ 39gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí we ɖo bǔ lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jló mi ní bló dɛ̌dɛ̌, xomɛsinsin ɔ́, é ná ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɖo égbé. Bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jló hwɛ mɛ e ko ɖó asú alo hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́, é byɔ́ ɖɔ jló nǔ ɖěbǔ wɛ ɔ́, mi ní tɛ́nkpɔ́n bó se miɖée sín gbe bó ɖɔ xó, bó ná lɛ́ vɔ́ tunwun miɖée gɔ́ ná. Hwɛ mɛ e ka nyí Gémeaux, bó ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi ǎ, bó tunwun kpowun ɖɔ jló égbé sín azǎngbe ɔ́, ta ɖagbe ná tín nú we, bɔ mɛ e ná nyí asú nú we alo mɛ e ná nyí asi nú we bɔ a nɔ lin kpɔ́n bó nɔ ɖo dlɔ̌ tɔn kú wɛ ɔ́, a nǎ ɖibla kpé mɛ mɔ̌kɔtɔn. Cóbó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jló a nǐ tunwun ɖɔ planète lɛ́ɛ gěgé tíin bó ná gɔ́ alɔ nú we ɖo akwɛ́ sín akpáxwé. Ɖokpó ɖě a ka ná tunwun kpowun wɛ ɖɔ jló a nǐ ma zán akwɛ́ wutuwutu ó, bó ma ka byɔ́ axɔ́ mɛ ó, ɖó axɔ́ nɔ zɔ́n bɔ kú nɔ ya wǔ hɔn adó mɛ. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí wěkwín 14gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí agǎsá lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jló mi ní tunwun kpowun ɖɔ jló mi mɛ e ko ɖó asú alo mi mɛ e ɖó asi lɛ́ɛ ɔ́, dandan mɛ ɔ́, mi ná se miɖée sín gbe, bó ná ɖɔ xó ɖo gbe ɖokpó ɔ́ mɛ. Bó ka ná ɖɔ nú hwɛ mɛ e ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ ɖɔ jló a nǐ tunwun ɖɔ jló a nǐ tɛ́nkpɔ́n bónú akɔ́nkpinkpan ɔ́ ní tíin nú we. Akɔ́nkpinkpan ɖě a ɖǒ nú hwɛɖée ɔ́, é wɛ ná zɔ́n bɔ nukɔn e ná tíin ɖo wǎn yíyí sín akpáxwé. Ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ, mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ jló mi ní tunwun ɖɔ jló égbé sín azǎngbe ɔ́, wǔvɛ́ kpɛɖé ná tíin mi ɖo akwɛ́ sín ali jí. Wǔvɛ́ énɛ́ ɔ́ ɖě ka ná tíin mi ɖo akwɛ́ sín ali jí ɔ́, mi ɖó ná bló dɛ̌dɛ̌ wɛ, bó ná tunwun kpowun ɖɔ jló nǔ e mɛ mi já bɛ́ akwɛ́ ɖó wɛ mi ná kpɔ́n ɖɔ jló nǔ ɔ́ ka ɖó ta ɖagbe nú mi a jí, má ma wǔvɛ́ kpɛɖé ná tíin, bɔ nǔlinkpɔ́n ná sukpɔ́ dó mi. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ nyí wěkwín 3gɔ́ ɔ́. Hwɛ mɛ ka ɖo kinnikínní nyi wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nyi ɖɔ planète e è ylɔ́ ɖɔ Vénus ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ wɛ kpowun ɖɔ jló émí ná gɔ́ alɔ nú mi, bɔ mi ná ɖó nukɔn yi ɖo asú kpó asi kpó sín ali jí nɛ́. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jló a nǐ tunwun ɖɔ jló sun ɔ́ ɖésú ɖɔ émí ná gɔ́ alɔ nú we ɖo wǎn yíyí sín akpáxwé. Mi mɛ ka ɖó asú alo mi mɛ ɖó asi lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná byɔ́ mi ɖɔ jló mi ní tɛ́nkpɔ́n bónú xó jɔ xó ɔ́, mi ní ɖɔ ɖo miɖée tɛ́ntin. Énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ fífá ná tíin bɔ hwɛndo mitɔn ná lí dǒ. Mi mɛ e ka nyí Lion bó ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi ǎ, bó nyí jɔwunjɔja lɛ́ɛ ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ jló linlin mitɔn bǐ ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ jló mi ní da asú alo mi ní da asi alo mi ní wlí alɔ. Bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jló a nǐ bló dɛ̌dɛ̌ ɖo akwɛ́zínzán sín akpáxwé. Akwɛ́ a ja zǐnzán gbé ɔ́, bɔ é ma ko nyí nǔ bɔ a ko nɔ bló ɖ'ayǐ ǎ, è ɖɔ hwɛ ní ma dó ta nǔ mɔ̌kɔtɔn mɛ dín ó. Má ma akwɛ́zínzán mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná vɛ́ wǔ nú we ɖo égbé sín azǎngbe. Wěkwín a ka ná zán, é wɛ nyí wěkwín 37gɔ́ ɔ́. Hwɛ mɛ e ka ɖo nyɔ̌nu ɖo alɔ jí nyi wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nyi ɖɔ planète e è ylɔ́ Vénus ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ jló asú kpó asi kpó ɖě ɖo tagba jɛ wɛ lɛ́ɛ ɔ́, égbé ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ jló nǔkíko awǎjijɛ ɔ́, é ná tín ɖo mi tɛ́ntin, bɔ mɛɖée sísɛkpɔ́n ɔ́, é ná lɛ́ vɔ́ zɔ́n bɔ wǎn yíyí ɔ́ ná lɛ́ vɔ́ jínjɔ́n ayǐ. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nyi ɖɔ week-end élɔ́ è ma sú hɔn ɖó ta ó, è nǐ tɔ́n ɖó tíntɔ́n hwenu e a nǎ kpé mɛ e ná nyí towe ɔ́ toxo mɛ. Égbé yǎyá tunwun ɖɔ jló réception ɖé, agɔ̌gbe ɖé, é wɛ a nǎ ɖibla kpé mɛ e ná nyí asú nú we alo asi nú we ɔ́ ɖe. Bó ka ná ɖɔ nyi ɖɔ planète e è ylɔ́ Jupiter ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ka ɖɔ émí ná gɔ́ alɔ nú mi bɔ akwɛ́ mi ma ɖó nukún tɔn ǎ, mi ná nyí mimɔtɔ́ bó ka ná nyí nǔ ɖagbe watɔ́ ná. Wěkwín e mi ná zán wɛ nyí wěkwín 7gɔ́ ɔ́. Hwɛ mɛ e ka nyí nǔdágan ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ hwɛ mɛ e ɖó asú alo hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jló nǔ ɖěbǔ wɛ ɔ́, è nǐ tɛ́nkpɔ́n bó tunwun ɖɔ jló mɛɖée sísɛkpɔ́n ɔ́, nǔ wɛ bó ná nyí nyí nǔ bó ná nyí nǔ élɔ́ sín nǔ, wǎnyíyí sín nǔ, bɔ é ná nyɔ́. Bó ka ná ɖɔ nú hwɛ mɛ e ka ɖo balance nyí wɛ ɖɔ jí ɖó nǔ e nyí nǔ e ná vɛ́ nú we tawun ɔ́ nyí ɖɔ jí nǔ ɖokpó ɔ́ bíbló hwebǐnu, alo nǔ ɖokpó ɔ́ ɖuɖu hwebǐnu ɔ́, é ná nyí nǔ bó ná cikɔ nú we. Mǐ ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó mɛɖée sisɛkpɔ́n nǔ ɖagbe wɛ, amɔ̌ è nǎ lɛ́ wá bló káká bó ná lɛ́ vɔ́ wá zɛ xwé wú ɔ́, é kún sɔ́ nyí ɖagbe nú agbaza mɛtɔn ɖésú ó. Ɖokpó mitɔn e nyí balance lɛ́ɛ ɔ́, mi ɖó ná bló dɛ̌dɛ̌ nú akwɛ́zínzán, ɖó akwɛ́zínzán wutuwutu, akwɛ́ ɖaxó zínzán, bɛ́ akwɛ́ ɖó nǔ gěgé mɛ ɔ́, é ɖɔ jí mi ní ma ɖó walɔ mɔ̌kɔtɔn ɖěbǔ ɖo égbé sín azǎn gbe ó. Bó ka tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó ta ɖagbe ɔ́, mɛ ɖésú wɛ nɔ ba bó nɔ ɖó. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 4gɔ́ ɔ́. Hwɛ mɛ e ka ɖo hɔn kléklé nyi wɛ, bó ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó mi mɛ e ko gbɛ́ asú alo mi mɛ e ko gbɛ́ asi ɔ́, nǔgbó wɛ mi ná kpé mɛ. Amɔ̌ mɛ e mi ka ja kpíkpé gbé lɛ́ɛ ɔ́, ɖě kún ja xó jɔ xó ɖé ná ɖɔ xá mi gbé ó. Hǔn ayi mitɔn ní ɖo te. Bó ka ná ɖɔ nú mi mɛ e ko kpo ɖo asúxwé alo mi mɛ e ɖó asi kpó asi mitɔn kpó kpo ɖo kpɔ́ lɛ́ɛ ɖɔ jí ɖó planète e ylɔ́ ɖɔ Mars ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn é ná gɔ́ alɔ nú mi, bɔ kɔndókpɔ́ ɔ́ é ná tín ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Mɛɖée jijló ɔ́ é ná sukpɔ́ nú mi. Bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jí planète e ylɔ́ ɖɔ Pluton ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́ ɖésú ɔ́ é ná hun ali nú mɛ ɖo akwɛ́ sín ali jí, bɔ akwɛ́ e ma ɖó nukún tɔn ǎ, è nǎ nyí mimɔtɔ́. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 34gɔ́ ɔ́. Hwɛ mɛ e ka ɖo gǎdátɔ́ nyí wɛ, bó ɖo gbe mǐtɔn se wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú hwɛ mɛ nyí gǎdátɔ́ ɖɔ jí a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó xomɛsin kpɛɖé ná wá. Xomɛsin ɔ́, è ka ná ɖɔ nú mi ɖɔ jí mi ní tɛ́nkpɔ́n bónú tamɛ titi ɔ́, mi ní jó dó. Hwɛ mɛ e ka ɖo gbe mǐtɔn se wɛ din ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó ganxixo élɔ́ mɛ din ɔ́, nǔ e ná nyí nǔ bɔ mi ná tɔ́ ɖ'é wú din bó ná ɖɔ dandan mɔ̌ jɛ́n é ná nyí ɔ́, é kún ka ná nyí nǔ jɔ nǔ, é kún ka ná nyí xó jɔ xó ó. Hǔn mi ní jó nǔ mɔ walɔ mɔ̌kɔtɔn dó. Hwɛ mɛ e ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, bó tunwun ɖɔ jí ɖó ta ɖagbe ná tín nú we ɖo wǎnyíyí sín akpáxwé, bɔ a ka ná lɛ́ vɔ́ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó ényí a ka mɔ mɛ e ba a ɖe ɔ́, bɔ mi ná nyí wǎnyínátɔ́ ɔ́, mi ní bó tɛ́nkpɔ́n bó ma jó mɛɖée dó ó. Hwɛ ní tɛ́nkpɔ́n bó cí te ɖó hwɛɖée wú, má ma éyɛ́ ɖésú ná lɛ́ vɔ́ zɔn ɖi xɛ ɖɔhun. Bó ka ná ɖɔ nú hwɛ mɛ nyí Sagittaire ɔ́ ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, ta ɖagbe ná tín nú we ɖo akwɛ́ sín akpáxwé, bɔ nǔ e ba a ɖe ɔ́ gěgé ná tín bɔ a nǎ kpé wú bó ná nyí mimɔtɔ́. Hwɛ mɛ e ɖo akwɛ́ ɖé ɖó nukún wɛ ɔ́, a nǎ mɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn. Wěkwín a nǎ zán ɔ́, é wɛ nyí wěkwín 19gɔ́ ɔ́, ní a jǎ xo loterie. Mi mɛ e ka nyí yɛhwezogbannɔ, mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó kɔndókpɔ́ é ná tín nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ, bɔ nǔkíko awǎjijɛ ná tíin, nǔ gěgé ná tín bɔ mi ná bló ɖó kpɔ́ bɔ é sɔ́ ná nyí nǔ bɔ mi ná nyí mimɔtɔ́ ǎ. Awǎjijɛ ná tín nú mi. Hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó ganxixo élɔ́ mɛ din ɔ́, nǔ ɖěbǔ ɖě a ja bǐbló gbé ɔ́, é ná nyí nǔ bɔ a ɖǒ ná bló kpódó awǎjijɛ kpó, bɔ kɔndókpɔ́ ná dó tín nú hwɛ kpódó mɛ e kpó a nǎ mɔ ɔ́. Bó ka ná ɖɔ nú hwɛ mɛ nyí Capricorne ɔ́ ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó ganxixo élɔ́ mɛ din ɔ́, nǔɖé kún ná ɖó we te ó, nǔɖé ma ka ná ɖó we te ǎ. Nɛ̌ a nǎ bló gbɔn? A nǎ tɛ́nkpɔ́n bó ná cí te ɖó hwɛɖée wú, bɔ azɔ̌ towe ná ɖó nukɔn yi, bɔ linlin towe lɛ́ɛ gěgé ná nyí wiwa ɖo akwɛ́ sín ali jí ɖésú. Akwɛ́ sín ali jí ɖokpó ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí akwɛ́ a ma ɖó nukún tɔn ǎ, a nǎ ɖibla nyí mimɔtɔ́ ɖo égbé sín azǎn gbe. Ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ, mi ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí mi ja nǔ ɖěbǔ bló gbé ɔ́, mi ɖó ná ɖó tamɛ linlin ganjí hwɛ̌ có dó tamɛ. Wěkwín e mi ná zán wɛ wěkwín 9gɔ́ ɔ́. Hwɛ mɛ e ka ɖo sinkɔntɔ́ nyí wɛ, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó sun ɔ́ ɖésú ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ jí émí ná gɔ́ alɔ nú mi. Émí ka gɔ́ alɔ nú mi ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ e mi ja bǐbló gbé, bó nyí nǔ jɔ nǔ, bɔ mi ja bǐbló gbé ɔ́, é ná zɔ́n bɔ mi ná jɛ nǔxó kpɔ́n jí ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Énɛ́ ɔ́ ka ná zɔ́n bɔ wǔvɛ́ gěgé ná tín nú mi, bɔ mi ná ɖɔ nǔ e mi ma ná ɖɔ nú miɖée ǎ, mi ná ja ɖiɖɔ gbé, nǔ e mi ma ná gbɛ́ miɖée ǎ, mi ná ja gbigbɛ́ gbé. Hwɛ mɛ e ka ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, bó tunwun ɖɔ wǎnyíyí sín akpáxwé ɔ́, ta ɖagbe ná tín nú we ɖo égbé sín azǎn gbe. Bó ka ná gosín fínɛ́ bó ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ jí ganxixo élɔ́ mɛ din ɔ́, nǔ e mi ná bló ɔ́ bǐ xwíí ɔ́, nǔ ɔ́ bǐ xwíí ná ɖó nukɔn yi, bɔ ta ɖagbe ná tín nú mi ɖo akwɛ́ sín ali jí, amɔ̌ mi ní bló dɛ̌dɛ̌. Tlala ajɔ̌ sín ali jí, nǔxixɔ sín ali jí, nǔsisa sín ali jí ɔ́, mi ná nyɔ́ afɔ ɖe ɖo fínɛ́, ɖó è ba bó ná dɔn mi ɖó kɔ́blú nyanya mɛ, bó ka ná lɛ́ vɔ́ dó fɛ́cá nú mi, hǔn mi ní bló dɛ̌dɛ̌. Mi mɛ e ɖó concurrent ɖé, mi mɛ e ɖó mɛɖé bɔ midɛɛ kpó kpó ɖo nǔ dɔn wɛ ɔ́, è ɖɔ ayi mitɔn ní ɖo te, bónú hwebǐ hwenu ɔ́, mi ní ɖo nǔ kanbyɔ́ miɖée wɛ. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ wěkwín 24gɔ́ ɔ́. Hwɛ mɛ e ka ɖo hweví nyi wɛ, bó ɖo gbe mǐtɔn se wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó ganxixo élɔ́ mɛ din ɔ́, asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, nǔkíko awǎjijɛ ná tín nú mi, bɔ nukɔnɖókpɔ́ ná tín nú mi dandan ján wɛ. Có hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ gěgé ná tín bɔ a nǎ ɖɔ émí ná bló, bɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́ hwenu ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ jí ɖó mɛ e ba mi ɖe ɔ́, é ján mi ka ná nyí mimɔtɔ́. Hǔn mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó ganxixo élɔ́ mɛ din ɔ́, ta ɖagbe ná tín nú mi mɛ nyí poisson lɛ́ɛ, bɔ poisson gěgé ná tíin, bó ná ba bó ná da asú alo bó ná da asi azɔn ɖokpó. Có mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ planète e ylɔ́ Jupiter ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, éyɛ́ ɖe ɖɔ jí émí ná gɔ́ alɔ nú mi ɖo akwɛ́ sín ali jí, bɔ nǔ e ba mi ɖe lɛ́ɛ gěgé ná tín bɔ mi ná nyí mimɔtɔ́. Ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ, mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó nǔ e mɛ mi ná bɛ́ akwɛ́ ɖó lɛ́ɛ bǐ ɔ́, mi ní bló dɛ̌dɛ̌, bó ka lɛ́ vɔ́ tunwun ɖɔ jí ɖó ta ɖagbe ná tín mi ɖo ní mi já xo loterie ɔ́ sín akpáxwé, bónú wěkwín e mi ka ná zán, wěkwín 20gɔ́ ɔ́, é wɛ mi ná zán bɔ ta ɖagbe ná tín mi ɖo égbé sín azǎn gbe. Dah Mehou Rabbi Tan, un dó gbe nú mi, bó ɖɔ mi ná ylɔ́ mǐ ɔ́, mi ylɔ́ mǐ ɖo 96 44 90 89 jí, 96 44 90 89, alo mi wlán nǔ sɛ́ dó mǐ ɖo 90 01 33 34 sín WhatsApp jí, 90 01 33 34. Mawu gbɛɖótɔ́ fífá ní bó kɔn dó ɖokpó ɖokpó mǐtɔn jí, é ná cɛ nú mi.